whamanuatu ia Iova. O mea mawhoi o tutonu ia tea. Ia whamanuina o na suafu pa ia. O le vi inga ma le whaftai. Po ila wane i le rofa malanga lei o le atua. O mawhai o na taitai mai puto sui fua mo le tātou ola. Ia leo mawhai e o na tātou whenua inunga o le nei ala leo. Fia leo le anganga e whawhira iana. Leo sunga pasta Wilpapu. Te tai o le ngānuenga wao. E mesi fwoi whantua i atiana. Ai malu o le nofo alu. Whamarole. Whatotoa whamarole o sai. E ngata fwoi lea e fia e whawhira iana. I le autustusi o le ngānuenga wao. Sunga ia pasta ia feta, ma le whantua, ma le ainga. Ma alo le tau. Ngata fwoi leo le sunga le. Te oloa o le ngāruenga wao. Ia pasta ata, tanuasa. Ia mese fwoi le ainga ma le malo le nofu alu. Wha ma alo le whai o le whaima. Wha ma alo le wha atotua le ngāruenga le tua. Le ngata fwoi lea e wha whero iatu. Sunga i tata i tāna ruenga. Tua e fia o ngā ruenga wao o le tua. Wha maro le tau. E ngata fwoi lea o tāna ruenga te tasi. Mai a ie mātutua. Se o se tue tāmatama o le ngā ruenga wao. I le swafa maro Yesu o te whapea tua. Tā lofa lava. E ngata fwoi lea. Le malo sa moa o whai mo moina ni ala leo, me se foi mo mai masani ma ainga. I swafa malo te wha tā rofa lava. Wa ia se pese wa sa unia e te talai ni tātou whai ngā lotu le nei a whiafu.
Ia sagavi ia pea lo swafa e whaakawau e whaakawaulanga. Ta mai o mātou ole atu nene ia fiafi a fio waino o ngākupa ia e teitoro ina i mātou. Ina i mawhai na mātou la ngona. Le tāua ma whaatu mawina ai mātou. E to tono o la moni. Ro whangia lea mōna vai, ma le valea, le ilo se mea e whaakawaulanga atu le mana oe. E mawhai ai o so se mea. Wia mai oe le amteino nei sauringa se whawina. O lo lava vi inga e whaakawau e whaakaulea. Swafo Yesu Kiriso, o le marau whaakatei tue nei. Amen. O le mawautu o le tātou launga i le nei e fiafi. O le a maua mai lea i le tusi o mātaio. O mātaio i lona ta upo e lua sifumar wha. Wha sifumar lua, wha sifumar tolu, ma le wha sifumar wha. Whai mai kua whesilingia e le au so. Yesu, o le a ea se whai longa, o lo o toe fio mai. A o le a foi, se ngata anga o le nei ora. Whai mai leo Yesu i le au so. E mua whai mai Yesu. Aua nei whasa se ina o tō. E toa tele o e o mailo mua. La tō te whasa se. E tū rai mai foi perfecta pepera. Whai mai e toa tele la tō te whasa se ina. O le whamutala le Yesu o whai longa. O whai longa e loai. Ua i whai tō toa reri. Whamatanga Yesu o talo taua. O onge ma whamai e peo na tātou iahi le nei mai tau. O mafui. Ua tupu tele le ala mio le ana. O whamatanga Yesu le whata o to le mati. E iloa ai le tau mawhana. Ma le tau marunu. O ia si tia foi. Ia le tawa ia noa. Whai mai e whapeia o na pono. E whape nāmo i o na saru le atari i o tangata. Whai mai le whamtaranga Yesu. E o lawa ina whare noa i le wapa. E le la mona. E le aise si e saramo. Se lau luas fulu tau sanga o alanga noa. Ai nā le tō waru i lato na whasawina. Ai sea, e la unga noa e pupulo tō tangata i le anasanga. E pupulo tō tangata i le tamao a inga. Ai wale se manako i le tua. Whai mai leo Yesu. E whapeia o na ponoa. E whape na fuka na saule a tari i o tangata. Whai mai leo le whai upu e whasku e tahua. Whasku tolu mar whasku mar wha. Whai mai, o lea ia o tau matara. Ai sea, a wātou te rei loa, po le where tuaso, e sau ai le a tari i o tangata. Mai no fai upo e whāsu mara tōru. Ia o tō i loa le nei mea. A nei loa le matai o le ainga po o le whea i tū po e sauai le ngau. Po ua na leo leo ina. Ai le tukua e ia rona whale ia Elia. Pea le winga o le mea. O i ua whamatanga e Yesu. E whaatusa ai le a whio mai o le o Yesu. E le ata o le tangata na oi. Rono winga, e le loa se tasi. E o lawa i angen. E le aise sina te loa na o long tamara. Mai no fai upo e sumar wha, e tā ua i loa. Whai mai, o le mea lea, ia o tō nofo saunia,
ai sea awa o le tuaso tau te le mana tu natu ai e sau ai le atali o le tangata e fōli na mai ua whamanino mai a o le ia fio mai Yesu e au ina tātou tāpra pena e au ina tātou samuni e au ina tātou samuni a o le iho ina asu e fio mai a Yesu whai mai o le au tū o le tātou lau Sister, ia nofo sauni, ia e matala, aisia, au ai whai totoa lava leri, ea, au ai whai totoa lava leri, whai maire o le whesibi, e ta tala i tātou la unga i le reisa fiafi. E whape whea o na tātou nofo sauni. Ea? E whape whea o na tātou nofo sauni. O lona winga, e iaina waenga e o waenga whai au tātou whakatari atu e aso e whio na ia Yesu. A whai a whakatari ni au mālo. Ona e ta pena reo lo whare. Ta pena e mamaro mua whare. O te tono o potu e teu ia maata o fie. O le sitting room, o le mpuka, ia le lei uma me uma ia mamā. Ai sia. Leanga o lai whaatari au maro. E whapena leanga o le whaau i le fiafina nei. A whai tātou te sauni ma whātautari atu le aso e whio a Yesu. Lona winga, e hao i na whaleleia. O lau wharongo i a lei. O lau savane i a whapayaina. O ulima i a whapayaina. O mata i a whamaina. O lau lotofo ia whaa mamaina. Se alanga sa wame. O le mafu anga na e whaa na iene tātou whisiri, e whaa pe whea o na tātou nofo sau. Whai maine o le vaenga mua le tātou la uma, i le leia fiafi. Ao e whaa tantari atu le aso e whio mai a Yesu, ia e wha mua le atua. Put God first. Ea? Ia e wha mua le atua i mea uma. Ia e wha mua le atua i au tiute. Ia e wha mua le atua i lo waina. Ia wha mua le atua i mea uma lo soi fua. Ao e wha tantari atu mea so e whio mai a Yesu. Mai le mau masani. O le mau e masani. O le e wha fonga me e wha lomo ai le aso. O le sapati, o le aso lumu. Ai ai le taimi. E le tai tonu wanga tonu. Whai mai le mātai o e ono. Lona whai upu e tonu sumo tonu whai mai. Ia o tau wai sa ini le malo le atua. Malana ami o tonu. Ona ale, ona whaopopo ina atu le o ia mea uma i ake o tau. Te lang sa wamu. Ea? Ia o tau wai sa ini le malo le tua. Malana ami o tonu. Lono inga, e au a e whatatari ma e sauni. E au ina tātou whaia le ami o tonu le tua. Taua ia te ore upule o le saini. Saini. Whai mai le whatau to e lua no whai upu e wha.
A fai foi e te sa ili le tuspaia e whapeo le e su e soe i le oro lilo. O na tupu ai lea o le matau. Ma fua ina hatu le poto o le atua i ata e. O le poto na e fua ina mai. Ina ia mawhai o na e loa le ai. O na e ta pena ma e saununi. Awa lata le aso e fio mai ai e so. Taua ia taus Solomona, o le tupu e le se tupu e luma atu o tua mai. Fai mai le whaalinga a le atua ia Solomona. O le asa mea e te manao. O le asa mea e te manao ai. O inoa o sila fia e atua, o Solomona wa mea tupu o Israel. A le fesili po le whaalinga le atua ia Solomona. O le asa mea e te manao ai. Fai mai nana fai upule iwa. O lea ia e fōai mai i lau o auna le loto matala. Ai sia. Ina ia e whamasino. E ia lonu. Ma masino ai le lei ma le leama. Awa fōai na te mawhaia o na whamasino e lonu. Nei ua matuato tele. Amen. O le mafuanga na manao ai Solomona i le poto. Ina ia mawhai ai, o na ia whamasino atu, le nungu matuku tele. O le tāua le poto, e te iloa le ia i le whina ngano o le atua. O le ea le whina ngano o le atua. Tu la fono e se fulu o le atua. E iai ma le whainonga. Tu la fono e whaaka mai e ono aso e te galua e. A o le aso fitu o le sāpatine ia i ovaro o tua. Aua e te whai ai se rana. Mai na whai upu e se fulufu mai. Ua le leila na upu i le rei. E lang se ora. Ua whakofonga le tua i le tani a Solomona whamai. Ua le leila na upu i le rei. Fai mai le tua Solomona. Se ua e le ole mai le oloa. Ua e le ole mai le tamawainga. Ua e le ole mai le mamaru. O le mea lea. O ke fua ina tua i a te oe le boto. Ta ua e fai upule sfuma tonu. Fai mai ua fua ina tu fua i a te oe. A toa ma mea. Ua e le whaatonga mai ai. O le oroa. A toa ma le mamaru. Se ala kasa waka. Fai mai na whionga le tua. Ua o fua ina atu i a te oe le poto. A toa ma mea e te le iola mai ai. Amen. O le tahua o le whaapopua o le tua. O na ale. O le whaapopo atu leo le tua me uma e te manao ai. O le mena e tahua ai. O na e whaapopua le tua. A o e ta pena ma e sahuni ai. Ina ia le ai se tupu e tusa ma oe. Ia so uma. Se langsa wame. Lukas fulu walu ora fai upu e lua sfumu le iwa. Ma le fai upu e tolu sfumu. Tahua, fai mai le vesilia peteu. Yesu! Ua mato tuua me uma. Ai mato muri muri atu ia te oe. Amen. Whaafufonga le tani a Yesu. Ona whetalaya tuai lea o ia ia te ilatou. E moni, o te whai atu ia te o tau. Ai se tangata o tua e ia le whale. Po matua. Po uso. Po le awha. Po le whanau.
malo le atua. Alo ole ese tau ole fa tu pueto sfulu. Fa mai e maua e ia o mea sa tua lasi i nei ona po. Ona ale. O le ola foi e whamawhau, i le o lama atari a mele. O le taua o le tamata, na te whaamua mua le atua. E le ngata e maua ia mea o le soifuanga u, mea o le soifuanga, o le oloa ma le tamau aina. E whamai e maua ia le ola foi e whamawhau, ma le o lama atari se la sa wame. O le mea ngai tau ai, au e whatantari ma e ka pena. E au ina e whamua le atua. Vai mai lua le tātou rauna. Lua. Ia leo leo ina lau loto. Ea? Ia leo ina lau loto. You must guard your mind. No ina election fantasia. You must do it. You must guard your mind. Aisha. Famaile. Jeremias fulfitu. Foi upo iva. Ole loto. E sili ona fa ole ole. Ilo sepsia mea. Mas não foi o pessoal. O ai se a sua. O na olha tua lava. É sila filha lo loto. Bela a filha eu ele tua. Ele é filha eu la tua. Ele é filha eu ao lei. Ai filha ele tua. Mas ele loto lá na sila filha ele tua loto. Mas não foi o teu falo futuro fulima. Ia sili o na leo ina lo loto i le leo ina mea malapa. Aisia, awa e tupu mai ai le amio. Ea, lea e tupu mai ai le amio. O le pesini o le amio. Fai upo e lufu fa. Tu ese ia te oe o le mutu fa pio pio. Ma le lau mutu fatu ese, ia mamao ia te oe. Ia e vai sao mata i o luma. Maulau mata ia whasanga tonu i o luma. O le makuanga na e sili o na leo ina no loto. Le hanga e tupu mai hai lea mio matanga. Taua ia te aule. Whetalainga Yesu. Fai mai. O le tangata a mi o le lei. Na te teu mea le lei ino na roto. Nono inga ao ina tautala mai. E whaola ina ia maha. Nono ina ao ina tautala mai. E marorosia i e karesia. Ao ina tautala mai. E to ai loto le karesia. Aisia, la mai manong. O mea le lei e sau mai loto. E fai mai foi mai. O le kamata a mi o le anga. Na te teu mea le anga i lona loto. A tautala mai la e manong i le anga. E te tupu ai me vesi te tonu o le karesia. E vai ai le karesia. E mui ai le karesia. Aisia. Le ama mea le ama uma. Vai whamtanga le tusua ia. O le manongi o le oti, e oti hai tangata to tele. Ai o le manongi o le ola,
e ola e whaolaina i e kalesia. Sister, o whape i lorot. O e leo ina lorot. Amen. Tawita, o le ase whaatalanga lorot. Whamailan sa lamo e lima sutasi. Alon fai koe se fulu, se o sutasi. Whamai, le tuai. Ia e whaia se loto ma māua. Ina ua i loa e ka vita lona se sepo lana ana sala. Whamai, ua tō tūri ka vita. Ua salamo. Ua ana pongi. Ua whamaua lana ona loto. Whamai lea. O le tatalo ka vita leo tuai. Ia e whaia se loto ma māua. Te laksa wate. Ha? Ia e whaia se loto ma māua. Mai e whafowina se loto ma uta tonu ia te. Sister, e lema whai. Ona e loa atu le tua, pe a tumu lau loto i palapala. E lema whai. Ai aho ina mamaro loto. Wai mai whamtanga tuskua ia. Ona e loa atu ai leo le tua. Te ranga sawame. O whape ilo loto. Au e tapena ma e saunu. Mai non fai upa sumatas. Aua e te la foina au i auluma. Aua foi e te ave selo wa ngana pa ia ia teo. Sister, e le ma fai una sui o e le loto para palama i le loto mama. E vana ngā ngā fio le ngā pa ia i tu tonu o loto. Ona mamalea, ma e lo atu le langi ma le ona e whapavau. Sister, ia e leo ina lo loto. God your mind. Te laksa wame. O le vanga tonu. Tāua. Whapua le atua. Leo lo loto. Mai leo vanga tonu. Ia e matala. Be watchful. Be alert. Awe alue. Ma e saamiuni. E awe na e matala. Aisia. La olo e fili mana au. E le moe le pōma le au. O le mafuanga na ia e matala. Lua Timoteo tolu e tasi e o le lima. Whafonga. O le tusi a le apostolo Paulo e a Timoteo. A ia e loe o ele nei mea. Ea, wamea. O naso e ngata. E o mai ai yaso whaikata. Amen. Ia e loa. Ia e matala. Whai uperua whaia. Aua e a vea tangata mai a lofa i la tau, ia i la tau. O e mana nao i tupe. Aua e a vea tangata mai a lofa i la tau. O e lo tobi. O e wha maua runga. O e upuleama. O e le wharongo i matua. Au talamou. Ia e wharongo i au matua. O e le whawhitai.
o e whatua o pua, o e le taofi mana o le tino, o e whasawa, o e le arofa I tangata a mi o le lei. Amen. O e whalata, Tela masa wane. O e so na fai, o e wa whawheteina, o e wa tela le manao I mea whawhewhia, ai le eise manao I le atua. Tawana le whai upu e lima whai mai, o e wa pese I wa mi o tua tangata whare longa tonu le karesia. A le mana wai lea mea, ua la tau te ena. Whai mai le alfa swai upu, whai mai, ia e alo e se lama, I tangata whapena. Be watchful, be alert, ia e makala, sister. Aisha, ina ia aua ne ia mea oi, ma o le whai longa, o le toia whiu mai o Yesu. Mo Timoteo e wha, mo mua le whai upu e lua. Whai mai, a oro tau tino mai a le angana. Whai mai a, e o ese nisi I le whatuatua, I tau sanga a mi. Tau sanga lewa e soifua mo o wolai. Ea, la tau te whalomo I angana, e whasese, mamata upu a te moni. Ona o le pepelo, tangata tarapelo. O le mafuananga e tusi e apostolo polo le karesia. Ina ia makana. Aisia, langa ua tene ma te lao o asesea o le pepelo. Ua ofi mai tutonu o le karesia. Pai maila le apostolo polo e a Timoteo. Ia e makana. Langa toa tene le au whalata. Mai o ese nisi whatutua I tau sanga mi. Sister, au ane I whaseina oe. E sau ane si tangata mana mata upi pelo. Ona ese ki ailea, matu uai oe, le karesia, e tau sia le o moni. Awa! Te langa sa wane. Paulo, se e whamatala mai ako ai e tangata. Mai o ngā runga luas fu le iwa tō tas. A tau Paulo, e le se siri atu I ako. Amen. He's the best. Tahu e te au le whamatalanga na apostolo whai mai, I le whai upe le fufu mai. O lo uola, o te le nau iai. Amen. O te momoe mare oli, e le popole na apostolo Paulo, pe oti. Ai whai mai oti ta moe mare oli. O whape ila o te moe I tono le karesia. O e ta moe malong oli malong fia. Amen. Whai o te ta moe malong oli e wha o malong whaima. O le hana whaima. O le mori tino lea, o le tala lei a Yesu Kiriso. Sister, o le hana tala lei o lo e amen. Au me le tala lei o na o Yesu e whaore nai. Amen. Wai loe Paulo. To e Paulo o le upu whamamai Paulo le karesia Efeso. Wai mai leo la apostolo Paulo, tau te le toi loa mata. Rono inga o le au e oti e le toi whama. E langa sa ome.
mai ole atu na tu toina. La tu te vai e carecia, foi por fumar. Ole lama la apostolo al mai Efeso, toina, ia tu leo le carecia le tua. De la sewame. Toina o Efeso fa mai tu vatas. La tu te leo e la fumamoe por e carecia le tua. Ina iaua ne iofi mai e ti Apolo. Fa mai oloto toina ia. E tu vatas. E lamo vatas. Amen. E ave fatasi le tala le lei a Yesu Cristo. O tu e ina te toa. O tu e ina e lamo. So se por calame. O tu e ina la tu te pui le carecia. O tu e ina la tu te ngalue. Pe iai le fai feau pele ai. E la rua la tau te whaikala e te tupu ma fia ai le ekalesia ma fia alfani le ekalesia amen ai wha pe I toi ino le system amen. May lang nga ngale fai upo lus fruiva mal tortas. Fai mai joina awa ne wa wi lord ne mea. Pe aba vai ono o wan. E o mai ya te o to ruko sawa o ele fa sa ina le lafu ma moe. Fai mai, e o mai a te o tau luko sawa, o ele fasauina le lafu mamoe, luko. O le mea le o le luko, a una luko e hati, pe a una luko e sua sana mea ai, e le ma fai o nanto tasi asa, yang e le mo. Eu vai, eu quem? E olha no qual ela está. E está ali mais esse luto. Está ali mais esse luto. Vai mais ter luto. E a casa tão inalo lá. E a casa foi chão no corpo. Ona tusi ora rupor plan. Mai ia lele. Ora pare ala ka mo fai. Ai mga umia ka mo vakas. So se kai ia te kai rupo. E se pama moe. O se si ama. Ele fore. Ele ora. Ai se ha. E o fatasi kengira. E fa per nafo di tono le caresia le tu fa mai foi o quator sfuru e tupu mai foi a te o tau tangata e tau tala mai mea fa pio pio amen e fa tu se le apostolo ia le luco e tangata e tau tala fa pio pio tangata la con te fai a tala fa lata tangata la con te fa tupu le messi di tono le caresia ele é tudo mais fafo. Ele é tudo mais fafo. É tudo mais do torno le carecia. Foi mais efeitoso esse aire ao sol.
ia muli ia i tātou. Whai mai rau whai upo tolu tasi, o le mea rea ia o tau mātarai. Sister, ia e mātara. Ia e mātara. Whai mai pōpon pia teru whai koe lima, tau koe lima ro whai koe wai whamai, ia o tau whautauta. Ia o tau mātara aisa. Ona o leo ma whai o tau mōna whili o tia apolo lea. O le tia apolo lea, o lo whiaru ruaio ia pei o se lea na tangi. Ea, ua sa ili se tas e aina ia. Amen. O le mafuanga na ka mai ena mai ngai tau, ia e matana. Ao e ta pena mai e sa unia tina se fio mai e Yesu, e mana o mea no matana. Se lama sa wame. Sister, o la o te tano le atua, i awane i ani luko i tonu o le ngā wenga hau. Mai ngā whāo uman tātu lau. Whai mai no le vai ngā whā. Ia saba wani ma le mata no fie. Walking in the light. Rongo ia mata no fie. Rongo ia e te saba wani. I sesi whaupunga ia ola se o langa whapa eina. Au e whakantani ma e sauni. E au ina e sabani i le mālamarama. E peso lima rufu fitu. Ina ia tu ina aku o ia ia te eo le kare sia o whatawina le toto e Yesu Kristo. O le kare sia na filifilia e whakutoa le tua i le taimi o le repareka. Whanina suma le lua nun whai upa suma le fitu whamai. Ua ita ko i tā rako e whawhine. E leo te tau le tā rako o le whawhine o ta whea. Ai whai mai e tau ma e o te toe o le whanau o le whawhine. E whapeiro nei lore e kalisi. Whai mai e tausi kolo a inga se furu ma ta ofi le mau ia Yesu Kristo. Sia langa se wame. O le kare sia le tua le kare sia e mata ngō fia lama. E le aiso na ima. Po se manu i numi. Po se tasi mea whapena. A ia pa ia, ma ia le pōna. O le kare sia ma maa le tua. E sa ma pani luma le tua. E ola se o langa whapa iaina. E le sa ma pani li pōnuli. Ai sa ma pani li marama. Roma sfuton. Whai upo e skuma tolu se a whaata e skuma wha. Whai ia tātou sa ma pani ma le mata ngō fie. E tusa i le hao. Whai mai a. Aua le pōula. Ma le ona. Aua le whaitaanga ma le mataitu. Aua le whamesai ma le mataua. Sister. Ala whai o tātou saba wani le pōluri. Au e sauni ma e tāpera pena. O le mana ongo o le whiau. Ia tātou saba wani ma le mata o fie. I luma o le tua. Aia o ofu o tau i le ali o Yesu Kristo. Mai rana mau mulmuli o tātou raunga le nefia. Mo mua te saloni e lima. Lona whai upo e lua sfuma le lua ma le lua sfuma le tonu. Whai mai ia ma mao o tau ma mea ese umalama.
Ia ato no whapaia o tau le tua lava e ona le manuia. Ia tausia lava lo o toa ngana ato uma. I le mane loto wa atoa, mane tino. Whafungara le paswai umumuri. Ia le tau le amaina i le fio mai o lonta tōli o Yesu Christo. Sister, au e ka pena ma o whatani i le fio mai o Yesu Christo. Ia e matala. Ia e whapapua le tua. Ia le roina lo loto. Aisea. Ina ia le mataula maina i le fio mai o lonta tōli o Yesu Christo. Te ala sa wame. Mai lo le tuo le tātou la unga le nefiafi. Ia nofo sauni. Ma ia e matala. Ua e whai toa lava le ri. Mai lo waka mua. Ia e wha mua le atua. Put God first. Ia e rona wina lo loto. Guard your mind. Ia e matala. Be watchful and be alert. Ia sabo vale mare mata o fear. Walking in the light. Or be holy. Sister. O le whiauna mo tātou le nea whiawhi. Ao e sauni. Ma tāpuna pena. Ia e matahala. Ai sea. Ua i whai totoa lava nere. Ia whamuia tele letu. E sua whai Yesu. Amen. Lo mātou ta māpa iae o le awhio le langi. O le vi inga e fōi atu lava lea i ate oe. Whakatai ta maila o whiong pa ia. O whoroforo ina le rei a whiafi. Ina i whai ta pena ai mātou. Ina i whai mātou sauni umi tuai. Awa o lata mai le ngā whamai mai. Ta mai e lau whamianga. Atou te te au au ia pastor i papa. Ai mese foi le fratua. E ia ila lofa malo wanga nei. E ngā ruenga au au. Ia ia lau whamia. Mea le rei whiau. Tāpira ina ai mātou. Te ia o le aso e te awhia mai ana. Whamanuia mai oi ta mai no suafa Yesu Kiriso. Mātou whaftai tuene. Amen.